Ningependa kuuliza kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, wakati ulikuwa katika kampeni zako ulisema kwamba unataka kuinua mama mboga, unataka kuangalia watu wa bodaboda, unataka kuangalia watu wa kiwango cha chini kabisa. Mheshimiwa Rais, we support your government, lakini kwa heshima na taadhima, taxes zile ambazo unatoza wananchi wa Kenya tafadhali ni mingi. Abanto baminto mwanche bakomogati naende omente omokorera abana bagende school mwanche mpaka chigari echi mokorina chie chitaxi na chire chichimente. Ntogwancha toborie ase amasikani ng'a abajumbe baito ekero bagocha kogenda goaka chikura ase amang'ana ye finance bill ebinto biria bikomiga abakenya bakane. Mbarenge abanchire aba abajumbe baito bakane amang'ana aria ng'orokia anga ase amagoko ng'orokia anga ase amagoko. Ayio tari amang'ana ane, ayio namang'ana y'abanainchi. Abajumbe baito ase amasikani amanene. Kamoranche abanto baminto nabo babaete chikura. Naende anki ende moganetie moirane ase abanainchi moche korigia chikura chiria. Lakini ng'onye, lakini ng'onye nainwe mogotwara rigianda ri'abanto baminto. Abanto aba baminto nabwo baria baria babaete chikura, naende nabwo baria baria mogocha konyora motwe. Twanchire tokane amang'ana e chitax kabisa. Mosubati ningosaberete amaya, gokana korigia aganto aka naye naende inde president nyakoete aganto, bono gokonyora akabaga, abana mbare nka kwarusia omo, naende gogosuka naende anki ende naende orusie omo, Nonya negento keria akorigia rende omanyete nkiacha kegatigara nse. Nonya omong'ina oria okebwate rero nateba ng'a ngosuka are igoro. Ntogwancha omosubati ominto nere tomosukie? Inche ngokora egasi aria Nyamira ase ofisi y'omogavana, omosike Amos Kimombi Nyaribo. Igo omosike Kemoni nabo ngotakerete amaya. Gokona gocha igo naye kana gochoberera. Lakini rende inche Nyaribo ngokorera emeremo. Nyasae ogwancha 27 kegoeta Nyaribo okoirana oche 32 nabo ere abasoko babuya. Abanto baminto mbuya mono sana, tintageti nkwane amang'ana amange, inche narenge mogeni iga iga ninka, mosike keganda rende omanyete riria nagoutetie ake, riria nagoutetie omosike keganda, lakini bono icharete ngateba tindi koragokuna, ngatiga Kefa moraminyokani nabarabwo, okaengera Kefa. Bono gochia motwe rende intwe ntogosaberete amaya ase obogambi bwao. Amang'ana a Nyasae tari amange. Mosike keganda bono akabesa kane na kwaka.